Sopite ho, tuchung Songsang lang area kichun hi apatna le achaina hi tah jong kha hin. Janhi loipa Mamang toh Lijang phai a kahung kikhop hon, tuni lhah phat na hi Khongjang hina. Khongjang mun kajot hon ding hin, chia kakikhop hon ding ahin. Tutua hi lampi kajot nau hin, lampi gamla mama jingin, lamsuh lamtou, vadung ho jong vei ni, vei thum vei li lang kipal ahi. Amama jingin, aumsa ho a dinga chu imacha hilou maithei ahin. Masapen a first experience ho a dinga vang chu amama jingin. Songsang, Houbung, khosan ga kipha hen kiti ahi. Pathen lungset na jal a damsel a kilhun theina dingin, nangho jousen jong taona in kop uvin ti chu kahin seidoh nom hin tin. Chule loipa, lhonpipa Mamang ahi. Chulanga teni hile, loi teni, amani hin lampi eihil hon ahin. Amani jal a hi lampi nomtah a, puilou hel a koima dong lou a, amani hin eipui hon in, amani jong hin eikhoto mama hon in. Ipi hile, themkhat kachenau lhang themkhat kahin sei hin tin. Ai ha, Pathen lungset na jal in Milong mun a kona hi gari a hung pai khom tou soh hon in. Loipa Lunlun, ama hin, ini nga kho teng. Ama jal a hi gari a hung tou thei hon in. Ama nung bang bang hile chun, ai. Nilhah lampi a kidong ding khat in aum in. Bana ama jal a jong hi, ama thusei kahin sei hon ahi. Lampi hi, hei ha. Ai, che jeng hi. Hei ha. Gilhum ngailou Zion khopi kiphohna mun a cabin chu ahi e, hiche hi. Ai ha, ache sese hiche lai hi sum koi thei thei a koi uva, tao thei thei tao jeh u ahi. Gilhum ngailou Zion khopi la kisemna mun a kache u le, asung jong hi anen mama jeng in. Chijeh a hi Momoi le Melody in jong pam lang hi suhtheng thei thei asuhtheng a. Momoi hin ahile sunga hi athih a. Le loipa Mamang jong hi vah thei thei avah. Abana sunga hi nen val val tan ahile, gul khat jong ana um in, gul khat jong khat khat in. Tuni nikho hi ahi tia, ana kitup jing, chulai mun a che dinga tahi, ana kigel jing hi tuni hin chulai mun a kilhung in. Pathen lungsetna jal in, Gilhum ngailou Zion khopi insemdohpa Reverend S Lenrum, ama ahin, chan box khat aum in, chair thum toh ahin, cabin hi ana nen mama jing in, hiche chun gul khat jong asunga aum in, gul khat jong kathat uvin, chule suhtheng thei thei kasuhtheng uvin, pam lang jong hi, mang hi vah in. Tuvangin athengsel tai. Umtah a, thaokhom thei ahitai. Thing tiu chu chulai thingphung hi ahi. Alenpa chu ana lhu a, tua hi aneo khat hung kehdoh ahi. Hiche hi, ti hi apha ahitan. Akho lampi ahin, kol mama jeng tan. Chulai hi le song khat akitung in. Song hi Christa dinga pasal pha akitin, Reverend Lenrum. 1898 a pat a 1980 vel ahin. Kipana thupha seiphong le hokeng iti hoi hitam. Rom bung 10 chang 15. Hiche ahin. Janlhah a Songsang houbung mite ho toh kakikhop khom nau.